Dinhi ka makakita sa bukid mga idol og presko nga tubig. Naara sa mga pangpang. Kita nimo ang presko nga tubig nga miawas now. Gawas na sa pangpang mga idol. Gikan na sa mga kahoy nga naa sa igbaw. Ito kung kahoy na sa igbaw. Sa igbaw oh, magkahoyan na diha. Mga idol. Oh, makita nimo mga tubig nga awas na nagiya. Awas mga idol. Mga idol no. Sobrang awas sa tubig. Wala mga gamot-gamot mga idol. Magtikakuan, magtikadaghan siya. Mahalo to mga idol. Salamat kayo sa pagtanaw. God bless.